uMakhulu uSkhakhane noneminyaka engamashumi alithoba elinesibini wase Ashdown eMgungundlovu kwiphondo laKwaZulu Natal wamangalisa uninzi ngokuziqalela intsimi apho alima ngezandla atyale imifuno enceda usapho lwakhe nabamelwane abangathathi ntweni. Intshisakalo yakhe selincede nesikolo samabanga phantsi kule ndawo nesithe saziqalela igadi yaso yemifuno. Yenza imimangaliso inkondekazi enamashumi asithoba nambini eminyaka yaseMgungundlovu uMakhulu uSkhakhane ozakhela indumasi ngokuba ngumfama ophume izandla. Ngaqala ngo-1984 ukulima ngabhusha amahlathi lawa angavule ukuthi kube intsimi, ngalima ngatshala zonke inhlobo zokudla. Ngentsimbi yesihlanu kusasa uMakhulu uSkhakhane sele evukile ebhinqele phezulu ebhekise umbombo entsimini yakhe ayilima esebenzisa igaba ze atyale iindidi zemifuno ezithi zondle usapho lwakhe ziphinde zincede nabamelwane abangathathi ntweni. Ngiyakuthengisa okwimbijana, ngiyadla, ngiphisana, ngipha noma bathathu abantu engibaphaya. Umbona akanalutho, uzohlupha uthi lumhlophe bese ngimnika. Abazukulwana bakhe banelunda ngaye bathi baziva besikelelekile ukuba ngaphansi kwesandla sakhe. We are really blessed to have witnessed such the existence of such a woman in our lifetime. Kananjalo nabahlali bamothulela umnqwazi uMakhulu uSkhakhane yaye bazimisele ngokumnceda ukuba angene kwimakethe yoshishino ukuze abe nengeniso. We spoke to the nearby area where they've got vendors that have a small type of quantity that they need. And they managed to buy cocoa's products, but also we also reach out to feeding schemes for the schools. Nakubeni kunjalo ikho imingeni ephazamisa intsebenzo yakhe njengokungena kwemfuyo entsimini yakhe nabanye abahlali abafumana icham lokuzityhuthulela njengoko ingabiyanga lentsimi ngenxa yokuswela imali yokuthenga ucingo lokubiya.